Eh, alah. Kama lo ka den cari pitih, yo. Lah gaek-gaek mintak HP ipot lo nah. Harus ndak itu nyo mintak, kan. Ko itu lo mintak, eh. Ko sudah tajua lah dah. Pinang sudah tajua lah dah. Alah, ka, kama kasian ka baraka. Kalau di siko ndak ka dapek aka. Cubo bajalan kalua. Ndak, Siroi! Kalapa unta lo! Ma lo ka den cari. Iyolah, pado di rumah suntuak, untuang dapek nan kalua tu. Lamak duduak dapau ah. Oh iyolah, kok kopi ah. Hah? Kaki pisang ni, Pak. Ah. Mah, pisang ado lah. Kaki pisang lah dingin. Apo ah? Takana lah, lah limo upah lu leh. Alah, lah, Rabu hari ni mintak. Oh, Rabu gini. Upah lancar. Boleh lancar, Pak, ya. Ambo ado paralu saketek ka Masiulat nah. Oh, boleh. Iyo. Bantuak lai. Eh, taruihlah. Taruihlah mangadu samo. Yo. Ayo, rancak lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oi, manga, Barigat? Iko, Mak, nyiram bungo, Mak, ah. Eh, siram lah bungo, saketek, rancak kambang, eh. Ayo, Mak. Yang banyak kumbang kamari. Iyo, Mak. Ah. Tumben nga, Mak, papagi. Biasolah patak Amak mancogok, Mak. Amak kalau lai ndak banyak, parangai mintuo ko capek Mak tibo nah. Duduaklah ko lu, Mak ado paralu nah. Berarti aman dunia kini nah, Mak. Ah, yo, Mak ado paralu, Mak. Ayo. Ah, jadi, Mak. Yo, bialah Mak kopi lu, sabalun carito dibuka, ah. Tapi Mak ndak minum kopi lah. Dulu, kini lai saketek-ketek, sakali-sakali lai jo. Kopi lah, Di. Gulo ndak ado lah, Mak. Hah? Gulo ndak ado lah. Gulo ndak ado, kopi ndak ado lah. Ndak ado lah, Mak. Mintaklah ka mamak. Mak. Sagat lamonyo, Mak. Ah, ko bali gulo. Ah, ko ado ko bali pempes anak ko, ko, eh. Wah. Ah. Ko ndak jaja lah, Mak. Angin lai sadang, angin sadang rancak. Eh, takana ado, Mak. Iyo. Kau lai ka kurban kah? Lai ka soto kurban? Lai nyo, Mak, pitih ambo ndak sampai lah. Bara pitih kau kurang, eh? Ado sajuta nyo, Mak. Ah. Ambiaklah sajuta tu lah, bia Amak nambah. Ah, nan ka bana lah, Mak. Amak kalau rasaki tu babagi-bagi. Lambok sawah di ateh, lamam sawah di bawah. Ah, iyo. Nah, ah, iyo, model tu, Mak. Ambiaklah pitih nan sajuta tu. Ah, beko ditulian. Sia namo ka ditulian ka sinan ka, kurban? Ulat. Uni Ulat. Uni Ulat. Iyo, Mak. Beko Mak kecen ko. Ko untuak kamanakan ambo, Uni Ulat, bakurban ciek. Nan ka bana dah ko, Mak. Ambiaklah pitih tu. Ah, ambiak ciek, Mak. Ambiaklah ka rumah. Iyo elok, Mak, kini ngah. Ah, alah. Dapek jo aka dak tu ndak? Hah? Eh, kama lo kurang pitih. Tu bara gitu. Sia leh? Ah. Kamanakan ni kan ndak surang, Cik Eng kan ado lo mah. Padaknyo masak bawah lo sinan nah. Ah, tak keceak lo. Laki iyo babagai iso kandak ai. Ah, kalamari gorek si jangkak jo lauk bili je. Ah, ko kini nga. Ah, apo patai nga bapangan namo aja deh, ha. Ah, bapalai. Ah, bapalai. Kan babagai iso salero laki namo ai. Tapi bialah. Assalamualaikum. Cinta ka laki. Ah, yo, waalaikumsalam, Mak, ni. Manga lah barenda-denda surang tu kan. Ah. Antah yo, ko caliak lah dah, Mak, oi. Ko, ah, kamanakan, Mak, ko, ah. Ah, kalamari gorek jangkak je nyo, Mak. Ah, ko kini, gulai kuah lo lai je ko. Iyo ndak baa, tando sayang ka laki. Ah. Nyo sayang, nyo sayang awak tu mah, bakasi tumpeh nyo di sawah gai. Bakasi tumpeh nyo cari pitih badagang, ndak basalah nyo. Eh, dek cinta kan ado, ah. Eh, ko patang manjua bawang yo. Tapi hargo 40 yo. Ah, iyo. Eh, takana ado, Mak, Cik. Kau lai ka bakurban kambing ah? Kok rencana lai nyo nanyo, Mak, ah. Tapi kok kecek urang, Yo. Bakurban ni nah, ayo agak duo-duo ajo pitih, eh, mantu. Bara pitih ko ado? Pitih mo nan ado di tangan kini agak duo nyo nah, Mak, agak 2 juta ado nyo nah, Mak. Berarti kurang pitih ko, yo? Kurang pitih mo. Bialah, Mak, nambah. Iyo lai doh, Mak. Ari sadang, angin sadang rancak kini. Odeh, Mak, Mak, ko, oi. Oh, ko nan tabaa dah. Maledak pintu kini. Eh, kamanakan lah lamo ndak caliak, caliak lah kamanakan. Oh, agi-agi lah nyo sakik setiap surang. Ah, tu mak tu kok apo kami ka minto nah, niaik mamak nolong kamanakan tulus. Iyo, tu sehat jo lah, Mak, taruih, Mak. Ma pitih kau tu? Ah, ko pitih nan di lua kini nga ado sajuta nyo, Mak, eh. Ah, jadi beko tambahan eh, Mak, ambo transferer se ka Mak beko yo. Bara, berarti bara kurang, eh? Antu sajuta lai nak, Mak. Oh, sajuta. Nyo 2 juta pitih ambo nyo. Oh, iyo. Ambo transferer so ka Mak beko yo, tambahan eh. Nyo awak bakurban ko ka bardasarkan kemampuan, keikhlasan awak. Iyo, betul. Kalau terpanggil hati tu bakurban. Oh, alah. Eh, takana Mak, ah, sia namo ka ditulian beko tu? Ah, buek Uni Eng. Oh, ndak pakai Wati lah kan lah, oh, Uni Eng. Ndak, ndak, Uni Eng sajo. Iyolah. Tapi ko kalau masak ko, gulai ko, kan, itu ko deh. Alah, aman awak. Lah. Iyo, iyo. Sehat nah, Mak. Iyo, iyo. Sehat-sehat satara yo, Mak. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo. Oh, banyak tau dapek mamak. Onde Lat, kamarilah kau Lat, cah Lat, oi, dek kau bacarito, ka kau duduk, kau duduk. Gadang ati kau, eh, ah. Dah deh. Bai ndak ka gadang ati dek nyo kau Lat. Adek ka bakurban. Ha, pitih dek ka kurang. Antu? Jadinyo tambah di Mak Itam dek mamak dek nan gagah surak ni, Lat. Ado nio lo nyo, ado bakurban lo nga. Ha, ditambah lo di Mak Itam nah, lebih. Bara kau bakurban? Sajuta. Hah, sajuta nyo ongeh lo kau. Caliak dek kau ko. 2 juta. Ha. Ado sajuta den ikhlas. Kau 2 juta ko sabuik-sabuik ka urang an ado pandai. Nah, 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 sabuik ka urang. Ado kau bicara ko sabuik ka dek ko. Aduh. Ah, itu nin bentuk kebahagiaan dek aden bagi ka kau mantuak nah. Ndak ado, ado manyabuik-nyabuik, ikhlas dek nga Lat, ikhlas dek nga. Anu mah tau lah. Anu nah, awak caliak ka surau ni kik namo kau ko yo. Ayo, ko yo, nah, nah, caliak dari kau. Ah, pai lah kau ka mantan tu ko ni lu. Pai lah kau. Pai lah kau. Ah, gadang lah pahalo dek dari kau 2 juta dek. Kau sajuta. Ado sajuta dek ikhlas, kau 2 juta kau sabuik kau urang. Lah ikhlas lo dek. Ikhlas dek, nang kau tanyo nan. Ado pahalo kau. Pai lah kau lu. Masih Roy. Teh talua salah. Udah nak ngopi kini lah. Kalau lah lapeh kandak urang rumah tu, tabiknyo elok eh. Alhamdulillah. Lapeh kandak untuak mambali iPhone. Oh, bialah pakai HP kongkor, HP cubadak bangek, yang penting ati sanang. Mak. Dekat. Iyo kan? Masuk, masuklah. Assalamualaikum. Salam lah talambek ko, assalamualaikum lah, Lat. Iyolah, talambek. Duduak, duduak lah. Ah, minum lah. Kau dikecek ka pintu ko ah. Ndak lah, Mak. Adeh. Kami ka bagageh nga. Ah, mako cemburut sabab wajah ah. Nyo mantuak nah, Mak. Jadi kami nga lah babaliak dari surau nah nyo, Mak, eh. Ha. Jadi kami caliak. Ado jawi, Mak. Oh, ti lah pulang urang nah, kau lah talambek, tu yo lah sore bana kau bacaliak. Indak pulang lah, Mak, bacito sabana, Mak. Namo kami ni ndak ado di buku ni lah, Mak. Oh, di sinan? Iyo. Oh, lah panitia lah bubar tu nyo, nyo. Nyo apo nyo? Nyo tutuiknyo. Indak mantuak lah, Mak. Kami tanyo nan cako ka panitia nin. Ah, jadi ndak ado namo kau lah, eh, Ulat, kecek Ulat. Iyo, Mak. Iyo. Kau kan lah baniat bakurban ko nak? Alah. Eh, Ulat kan niat kan? Alah, Mak. Nah, iyo. Kan lah bagi pitih ka Mak nak? Alah. Alah. Kalau niat kau tu lah sampai nah, lah ditarimo di Tuhan Allah nah. Amin. Ah, tu Amak kan baniat lo. Iyo. Ah, mintuo ko kan nyo mamintak apo, HP iPod. Ah, jadi pitih nan patang tu yo babalian ka HP iPod. Ah, mintuo ka nyo nak ati bini eh. Ah, bali ka HP iPod. Kau nyumbang saketek, kau nyumbang saketek. Ah, ado Mak ado dalam saketek. Ah, itulah. Mak balian ka HP iPod untuak mintuo ko. Nan kurban kami indak bacito, Mak. Tahun bisuak bisa diulang baliak. Tahun bisuak ulang baliak deh. Hai. Oh, Mak, ambiak sa sinan aia yo. Iyo, duduak sinan lu, duduak sinan lu. Ya elah. Ilat. Yo mantuak kau dapek, Mak. Ilat, ilat.